pression frigorifique est composée essentiellement des 4 éléments suivants. Le compresseur, le condenseur, le détendeur et l'évaporateur. Elle est répartie en 2 parties. Partie haute pression et partie basse pression, indiquée par 2 manomètres, haute pression et basse pression. Donc, le déroulement du cycle, le fluide frigorigène est comprimé de la basse pression à la haute pression pour arriver au condenseur où il va se transformer de l'état vapeur à l'état liquide en 3 phases. Dessurchauffe, condensation et surrefroidissement pour arriver au détendeur où il va subir une détente isenthalpique, c'est-à-dire il va chuter de pression, de la haute pression à la basse pression pour s'évaporer. Cette phase, elle est gourmande en chaleur, c'est pourquoi l'évaporateur est placé à la chambre froide. À la chambre froide, où il va absorber de la chaleur des denrées. Ici, c'est du poisson, puisqu'il s'agit d'un institut de pêche. Donc, le fluide est aspiré de la basse pression à l'état vapeur surchauffé. À cette étape de l'évaporateur, le fluide frigorigène passe de l'état liquide à l'état vapeur. Il absorbe de la chaleur, une chaleur latente qui est caractérisée par une constance de température et un changement d'état physique. Lorsque tout le fluide est passé à l'état vapeur, il va commencer à surchauffer. Donc le compresseur aspire du fluide frigorigène à l'état vapeur surchauffé et le comprime pour le passer de la basse pression à la haute pression. La séance prochaine, on va savoir comment lire les manomètres. Pour cela, il faut savoir lire le diagramme enthalpique. Merci.